Nyob zoo tsoom phooj ywg sawv daws, ua rau peb mus koom peb tuaj nyiaj hlob lawm yom, peb tus nyuj na, no peb coj peb tub niag hlob no nyob puas tsis, peb tub niag hlob na, nws tau tag sij hawm lawm. No yog no peb yuav coj nws mus zais no peb tua nyuj, ob tug nyuj no coj los tua rau peb tub niag hlob yom. Ob tug nyuj no, nej pom no na. Tsoom phooj ywg sawv daws, nej txhua tus tsa tus kawg nkaus li. No yog hnub thib peb lawm yom, yog coj peb tub niag hlob no mus zais. Ib pliag nyob yus txiv yab mus no ces npaig los yus tsis hnov. Kuv niam los yog kav xim ua ntej na. Ob niag zoo ib yam luaj ib yam thiab no ces. Ob niag zoo ib yam nkaus, sib khw luaj ne. Kuv lam khoov ze zog mas yog, ze zog ne. Ntau tsis tau cas tsis ntau kiag. Tsuag tsam tus tod nti heev. Sib loj sib ntev tos thiab. Tsuav tsis tag seb mam qhia lub kaum ko no mas. Koj coj mus rau niag txiv ko, niag yij ko piv so na, txhua paj so na. Txhua paj na, luag tuaj tham lus kawg na. Niag yij ko, ua cov koob so, ua cov koob txhua paj so. Koj yeej mus coj nyaj tus txiv los tag tas lub kaum lub twg, ces koj coj ntsis yeev no mas, tuaj nram tiaj no mas, koj no mas, muaj rau koj, koj coj nyaj tus txiv los Khiav tom nej, nej yuav zom nej cav txeeb nkaus na.